10 manns úr sömu fjölskyldu voru drepin í loftárás Ísraelshers á flóttamannabúðir á Gaza og skrifstofur alþjóðlegra fjölmiðla voru jafnaðar við jörðu. Einn Ísraeli lést í eldflauga árás í úthverfi Tel Aviv. 500 manns komu saman á Austurvelli í dag til að mótmæla árásum Ísraela á Palestínu. Mótmælendur krefjast þess að stjórnvöld setji viðskiptabann á Ísrael. Verktakarnir á gosstöðvunum eru langt komnir með gerð varnargarða en náttúruöflin sýna þeim enga miskunn. Hraun er farið að hrannast upp við neyðarruðning vestanmegin. Maður sem starfar á jarðýtu segir að garðarnir þurfi bara að vera nógu háir. Blað verður brotið í borgarstjórn í næstu viku þegar transkona verður forseti borgarstjórnar. Hún byrjaði 10 ára að fylgjast með borgarstjórnarfundum og segist ekki verið upp á punt, heldur sé henni trist. Maður er aldrei of gamall til að leika sér, segja félagar í Parkur Ísland. Gamalt iðnaðarhúsnæði í Bryggjuhverfinu í Reykjavík hefur verið innréttað sérstaklega fyrir íþróttina. Gott kvöld. Ísraelsher sprengdi í loft upp 11 hæða byggingu á Gaza þar sem alþjóðlegir fjölmiðlar höfðu skrifstofu. Forstjóri AP fréttastofunar segir að með árásinni fái umheimurinn minni upplýsingar atburðina á Gaza. Við vörum við myndum með þessari frétt. Dagurinn í dag hófst á þeim tíðindum að 10 úr sömu fjölskyldu hefðu verið myrt í loftárás á flóttamannabúðir á Gaza. Þar af voru 8 börn. Hæða tifl jæ anna al mustashfa في منتصف الليلة الماضية نتيجة قصف لمنزل دار أبو حطب طبعا الطفل اسمه عمر محمد الحديدي عمره 6 شهور عمر litli sonur Mohammeds Hadidi kona hans og 5 börn voru á heimili í Al-Shati flóttamannabúðunum að fagna Eid al-Fitr á samt fjölskyldu 3 barna hans og eiginkona létust samstundis og 11 ára sonur hans hefur enn ekki fundist بناجش عالم بناجش عالم دولة ولا بناجش مؤسسات دولية ولا بناجش حقوق إنسان لأنه فيش حقوق إنسان كل دعايات كلام أفضل من الفاضل وفي حقوق إنسان إلنا 4 حروب في غزة إيش عملوا لنا أطفال أبرياء إيش عملوا Minst 40 börn hafa verið drepin á Gaza frá því árásirnar hófust á mánudag. Það yngsta 6 mánaða að þér kemur fram í yfirlýsingu UNICEF. Hundruðum eldflauga var skotið frá Gaza að ísraelskum borgum. Öflugt loftvarnarkerfi stöðvar þær flestar en þó ekki allar. Einn kallmaður lést í úthverfi Tel Aviv í dag og þá varð íbúðarhús í borginni Bir Sheba fyrir skemmdum. Hádegisbil í dag skrifar Lína Al-Safin, fréttamaður Al Jazeera á Twitter, að kollegar hennar á Gaza hafi fengið símtal frá Ísrael að byggingin, þar sem skrifstofur þeirra og fleiri alþjóðlegra fjölmiðla eru til húsa, verði sprengd eftir klukkustund. Stuttu síðar var byggingin jöfnuð við jörðu. You see, that building provided the best vantage point for the world to see the events in Gaza. And now that building is destroyed. Palestínumenn á Vesturbakkanum í Austur Jerúsalem og innan Ísrael hafa mótmælt síðustu daga og minst 13 hafa látist af hendi lögreglu eða hermanna og 100 eru særð. Hundruð komu saman á Austurvelli í dag til stuðnings palestínumönnum. Þess var krafist að íslensk stjórnvöld settu viðskiptabann á Ísrael. Fjölmenn mótmæli fóru fram víða heim til stuðnings Palestínu og Austurvelli komu saman 500 manns. Sambandi milli Palestínumanna og Ísraels er ekki samband jafninga. Það samband geranda og þolanda. ماذا رسالتك هون اليوم؟ رسالتنا كشعب فلسطيني كامل متوحد انه يجب ايقاف الهجوم على غزه وعلى القدس وعلى المسجد الاقصى وعلى حي الشيخ جراح sorgmætt yfir því sem að gerast
Ég hér fyrst og fremst vegna þess að ég búin að kynnast fullt af fólki frá Palestínu í vinnunni þar sem ég að kenna þeim að lesa af því þeir lesa bara arabísku og það nýverið búið að senda fullt af þeim úr landi til Grikklands aftur og mér þykir það bara svo hræðilegt. Við getum sett viðskiptabann við Ísrael og sýnt þannig samstöðu með Palestínu vegna þess að við kenna ríkið var náttúrulega fyrsta skrefið en mér finnst við getum gert meira. Nú tímabært og raun löngu tímabært að Íslands stjórnvöld tali skýrt láti af þessari meðvirkni sem búið að standa yfir í 73 ár og sýni öðrum vestrænum þjóðum gott fordæmi. Framkvæmdir við hraunvarnargarða og gosstöðunum eru langt komnar. Byggingaverkfræðingur sem stýrir framkvæmdinni segir að efniviðurinn í garðana mætti vera betri, en þau nýti það sem hendi er næst. Náttúruöflin sýna verktökunum á gosstöðunum enga miskun. Gígurinn heldur áfram sinni hraunframleiðslu jafnt og þétt með háum og teiknarlegum spýjum sem gleðja augað á meðan vélarnar keppast við. Byrjað var á Austurgarðinum í dag. Einar Jónsson hefur unnið á svona jarðýtu í meira en 50 ár. Og hefur séð það svartara en þetta. Það hlýtur að vera pínu öðruvísi verkefni? Já, þessi öðruvísi að maður gerir ekki svona. Þessi bara það sem þarf að gera. Þetta jú það sem þarf að gera til að forða náttaga frá hrauninu og þannig suðurstrandarvegi sem þar nokkrum kílómetrum frá og ljósleðara sem liggur niðurgrafin svæðið. Ekki vitað hvaða áhrif hraunið myndi hafa á hann. Vestarigarðurinn tilbúinn. Það svona að vaxa þrýstingur greinilega aftan við hann og sjáum breytingu frá því í gærkvöldi. Það glóð hérna í hrauninu sem hrannast upp við þennan neyðarruðning sem var ítt upp í gernótt. Og svo verður tíminn bara leiðiljós hvort að neyðarruðningurinn og síðan þessi 4 metra garður sé næg fyrir staða. Hægt að hækka báða garðana upp í 8 metra. Skörðin úr nafnlausadalnum svo kallaði eru 2 og því þarf að fylla þau bæði. Hann svolítið stærri og lengri þessi austurgarður en við ætlum að fara í fyrstu lotu með hann líka upp í 4 metra. Þannig að við verðum sjálfsagt í dag og lunganu deginum og morgun að koma á þessum garði upp í þessa 4 metra. Efnið í garðana tekið á staðnum, en það nógu gott? Þetta svolítið leirkennt efni og við hefum viljað hafa meira malakennt efni í þessu. Við erum samt að tryggja það að ná mjög góður þjöppun í þetta og það það sem skiptir máli. Og sérstaklega neðst í tánna næst hrauninu að fá það vel þjappa til þess að hrauni geti ekki skotist undir stífluna. Það sem við byrjuðum hérna áðan að þjappa vel undirstöðuna fyrst áður við vorum að íta efnin inn á. En þetta svona þokkalegt efni myndi ég segja, mætti vera betra, en við notum það sem við höfum þetta. Við erum ekki á móti hrauninu, til sleikurinn gerður. Hefur einhver að trúa á þeim, þessum görður? Þessum? Já. Það getur bara nógu hátt. Það nógu efni. Tilvonandi forseti borgarstjórnar hélt einu sinni að það þyrfti að vera ákveðin típa til þess að geta farið í pólitík. Hún segir samstarfsfólkið í meiri hlutanum treysta sér fyrir ábyrgð og hún sé ekki upp á punt. Alexandra búin að vera varaborgarfulltrúi Pírata í 3 ár, hefur oft tekið sæti á borgarstjórnarfundum og hún á líka sæti í mörgum nefndum borgarinnar. Ráðhúsið hefur því verið aðal vinnustaðurinn lengi. Ég byrjaði nú að koma hérna, þegar amma vann hérna í móttökunni, þá kom ég að heimsækja hann á daginn. Ég hef verið svona 9, 10, 11 ára. 10 ára fylgdust hún með borgarstjórnarfundum og svo tvítugt vann hún 2 sumur með ömmu í móttökunni og líka í húsvarslu. Af hverju fannst þið spennandi að vera hér þegar þú var svona 10 ára? Ég veit ekki, ég bara fann einhvern veginn að þetta væri eitthvað sem væri mikilvægt, eitthvað sem væri nauðsynlegt og þyrfti að gera vel. Og jú, hún sá fyrir sér að kannski væri það hugsanlegt eftir mörg ár að það gæti verið mögulegt að hún færi í borgarstjórn. Mér einhvern veginn leið alltaf eins og þú þyrftir að vera einhver sérstök típa alltaf mega að færi í pólitík. Svo fattaði ég einhvern tímann upp úr hruni að það var ekki þannig. Það geti alltaf verið í pólitík og ég fyrir bara betra að vera ekki eitthvað svona innmúraður pólitíkus. Og hingað hefur hún náð og í lok næsta borgarstjórnarfundar á 3. daginn verður hún kjörin forseti borgarstjórnar. Ég reyndar verða viðurkenna, ég sá aldrei fyrir mér að vera valinn sem forseti borgarstjórnar. Það er eiginlega meira heldur en ég átti vona á, sko, en það er æðislegt og ég er ótrúlega stolt, þakklát. Alexandra vissi þegar hún var 4 og 5 ára að hún væri stelpa. Það var ekki fyrir en löngu síðar að hún steig skrefið til fulls og fór í kynleiðréttingarferli. Og ekki þarf að taka fram að aldrei fyrir hefur transkona verið forseti borgarstjórnar. Þá finnst mér líka bara mjög mikilvægt að það komi fram að ég hef aldrei upplifað að hvorki í Pírötum né í þessu samstarfi í meirihlutanum
að þú veist hvað sem var, það sé verið að flagga mér sem einhvers konar skrauti eða þú veist að ég sé bara að fá einhverjar ábyrðir eða stöður út af því að fólk vilji sýna að það sé veist, frjálslynd og stiði transfólk. Það er hvað sem við auka afurð af því að mér sé treyst fyrir þessum hlutum. Ja, þannig að mér sé það alveg mikilvægur punktur, ég myndi ekki hvað sem var vilja taka að mér eitthvað svona ef það væri bara på punkt. Transfólk hefur átt erfitt uppdráttar í heiminum. Transfólk er sá hópur á heimsvísu sem að verður hvað mest fyrir ofbeldi. Ég held að transkonur séu mest myrti samfélagshópurinn á höfðatölu í heiminum. Ég veit að fólk sem trans og þeir sem eru kannski að byrja sína vegferð á erfitt, eru einhver svona skilaboð sem að þú átt fyrir þennan hóp? Já, þetta er aldrei jafn erfitt og að gera ekkert. Það miklu betra að takast á við þetta og vera heiðarleg með hver við erum. Það erfiðar að fela og geyma inn í sér, segir Alexandra, því þetta fer ekkert. Það ekki hægt að lifa lífinu sem manneskja sem annað fólk heldur að þú sért. Þetta snýst svolítið mikið það að vera þú og þú skuldar engum neitt annað heldur en það. Til greina kemur að ríkið breyti hluta af lánum til Vaðlaheiðarganga í hlutafé. Viðræður rekstrarfélagsins og ríkisins vegna fjárhagslegrar endurskipulagningar ganganna standa nú yfir. Með viðræðunum sem nú standa yfir stefnt að því að breyta skilmálum í lánasamningum til að létta á skuldabyrði félagsins. Stjórnarformaður ganganna segir samtali við ríkið ganga vel. Menn auðvitað eru bara að horfa á það að við erum með vexti og vaxtakjör sem var samið fyrir nokkur löngu síðan og síðan hafa vaxtakjör almennt gjörbreyst í samfélaginu. Þannig að þetta snýst auðvitað hver þau eiga að vera og einnig svona bara hvernig menn horfa til framtíðar með þetta félag. Ríkissjóður fer með 33% hlut í göngunum en félagið Greið leið sem í eigu sveitarfélaga á Norðurlandi eystra með 66% hlut. Eyþór Björnsson, framkvæmdastjóri Samtaka sveitarfélaga á Norðurlandi eystra, segir í samtali við fréttastofu að stefnt sé að því að klára viðræður við ríkið mánaðamót. Þá eru skuldir ganganna á gjalddaga. Stjórnarformaður segir viðræður hafa staðið lengi. Við sendum bréf fyrir ári síðan og störtum þessu samtali í byrjun COVID og þá vissum við alveg að COVID myndi hafa mikil áhrif en vissum ekki hversu mikil og menn hafa bara verið í þessu samtali síðan. Upphaflega var reiknað með að göngin myndu kosta 9 milljarða en þau enduðu í tæpum 17. Því hefur fjármagnskostnaður vegna framkvæmda haft mikil áhrif. Þá hefur samdráttur vegna COVID haft sitt að segja. Á fyrsta heila rekstrarári ganganna árið 2019 óku 528.000 bílar inn í gegn. Það skilaði 600 milljónum í kassan. Á síðasta ári voru bílarnir hins vegar aðeins 414.000 sem skilaði 450 milljón. Þetta er samdráttur upp á rúm 20% og það munar minna. Það tekjutap, auðvitað má segja síðastlega ár að þá er það COVID ef við horfum á samanburð frá fyrsta rekstrarári og síðan í fyrra. En að öðru leiti myndi ég segja að við séum ekkit að upplifa neitt tekjutap núna, það er þvert á móti er veruleg aukning með árið í fyrra, eðlilega. Og þá aftur út í heim, Ungverjaland er fyrsta Evrópusambandsríkið þar sem byrjað er að bólusetja 16 til 18 ára ungmenni. Þau þurfa leyfi frá foreldrum og 100.000 ungmenni hafa þegar óskað eftir bólusetningu. Én már vártam igen, hogy megkapassam a vakcinát. Amikor legelőször bejelentették, hogy oltják az én korosztályom, akkor így elkezdtem hezitálni, hogy fogom megkérni a vakcinát vagy nem, de már pár héttel mielőtt elkezdték tényleg most hivatalosan az oltást, már tudtam, hogy igen, fogom. Bólusetning er kannski ágætis sumargjöf. Flest ungversk ungmenni á þessum aldri eru nú að ljúka vorprófunum. Fontosnak találom, hogy a fiatalokat is oltsuk be, ugyanis a nyári munkához, illetve a fesztiválokhoz és a koncertekhez mindenképp szükségünk lesz az oltásra. Byrjað var að bólusetja aldurshópin 16 til 18 ára í vikunni og 100.000 hafa skráð sig í bólusetningu. Unga fólkið fær bóluefnið frá Pfizer, en ungverjar nota bóluefnið frá 6 framleiðendum. Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Janssen, Sputnik Vaf og kimveska bóluefni Sinopharm. Ha túl vagyunk a középiskolásaink beoltásán, mint a 16-18 év közöttiek beoltásán, akkor hetente olyan 150.000 18 év fölötti magyar ember kérhet Pfizert. Ennyi fog jutni, ennyi jut majd a következő hetekben. Nari 50% allra ungverja hafa fengið að minnsta kosti einn skammt af bóluefni, en takmörkunum verður ekki öllum aflétt í bráð. Edettségi igazolvány nélkül
azokon nem lehet majd részt venni. Ezeket biztosan fönn fogjuk tartani augusztusig. A közepéig, vagy a végéig azt még nem látjuk. Upplýsingaskilti þurfa að geta staðið af sér vinda og fönn og falla vel að umhverfi sínu. Nýtt samræmt skiltakerfi fyrir ferðamannastaði og náttúruperlur hefur nú verið tekið í notkun. Vegrún er nafn samræmts merkingakerfis fyrir ferðamannastaði og friðlýst svæði. Fyrstu skiltin sem byggja á kerfinu má nú sjá við Djúpalónsanda á Snæfellsnesi. Þetta liður í stefnu hins opinbera uppbyggingu innviða. Umhverfis- og auðlindaráðuneytið og atvinnuvega- og nýsköpunaráðuneytið unnu með miðstöð hönnunar og arkitektúrs að verkefninu. Og í rauninni verkefni sem að byggir á því að reyna að efla hönnun og svona umhverfisvæna framkvæmt á þeim innviðum sem að við erum að byggja til að vernda náttúruna. Þannig að þeir passi sem besta því landslagi og staðháttum á hverjum stað. Farið var vandlega ofan í kjölin á hverri einustu skrúfu í hönnunarferlinu. Nýtt letur var hannað, stika sans og notast við innlendan efnivið og íslenska framleiðslu. Ísland alveg ótrúlega fjölbreytt land og við erum stödd hér nýr í fjöru og hérna þar sem veðrið í raun og veru ekkert svo slæmt en svo ertu kannski með samsvarandi skilti sem fara upp á hálendi og þau þurfa að geta staðið af sér veður þar, þau þurfa að geta staðið af sér að geta farið algjörlega á kaf í fönn við veturinn, þannig að það þessi gífurlega breytt og það sem áhugaverð nálgun fyrir okkur sem hönnuði að við erum ekki að hanna endanleg skilti, við erum að búa til kerfi sem aðrir geta notað og allir eiga geta notað. Vegrúnum á nálgast á vefsíðunni góðarleiðir.is sem nýtist öllum sem standa í uppbyggingu á ferðamannastöðum og náttúruperlum. En þar má jafnframt finna leiðbeiningar gerð ýmiss konar náttúrustíga. Á hafnarbakkanum í Sankti Pétursborg í Rússlandi oft geymdur verðmætur varningur sem nýbúið þegar að ferja til landsins. Varning á borði verðmæta sportbíla þarf að vakta vel og nú hafa fiðraðir vaktmenn verið fengnir til verksins. Það eru þó ekki mögulegir þjófar sem ránfuglarnir eiga að fæla burt, fálkana og haukana, býður það verkefni að reka á brott máva, dúfur og aðra fuglar sem eru gjarnir á að skýta og gljáfæðar glæsibifreðarnar. Nýjar veggmyndir prýða nú flugstöðin á Egilsstöðum. Listamaðurinn sem málar myndirnar segir að með teikningum megi gera köld og stofnanalegu rými bæði heimilisleg og vinaleg. Við hittum Rán Flýring þar sem hún að lífga upp á einn af veggjum Egilsstaðaflugvallar. Hún þekkt fyrir að bæði skrifa og teikna barnabækur. Það færist í vöxt að teikningar og myndmál þeirra sé nýtt til að auka skilning og áhuga á stöðum og málefnum. Markmið að bjóða fólk velkomið og bjóða upp á einhvers konar, það eru allir svo upplifana sólgnir, þannig að þetta einhvers konar upplifun þá kemur inn í rýmið og kannski ólíkt því sem að tekur oft á móti manni á flugvöllum og í svona rýmum sem að kannski eru oft svona köld og stofnanaleg. Þá þetta svona vinaleg rödd sem tekur á móti manni og býður upp á smá svona forsmekk að stemningunni og andrúmsloftinu á svæðinu. Hvernig ferðu að því að ná fram þessari heimilislegu tilfinningu? Hugmyndin hér svona að búa til eins og nánast svona tvívítt, þrívítt umhverfi. Þannig að þú ert komin, það eru komin að bóka hillur og rammar og eitthvað svoleiðis. Þannig kemur svona tilfinning fyrir heimili. Við erum með náttúrulega í öndvegir fjallkonan. Svo eru svona hlutir eins og hérna uppi sjá við klukku með dalatangavita. Og lagafljótsormurinn, eðrilega útsaumaður. Svo erum við með hérna Silfurberg úr Helgustaðanámu. Hreindísvarn, sjá allir, Lóan er komin, Bygg úr Vallanesi. Þannig er svona, já, ég dreg svona alls konar atriði hérðan og þaðan á svæðinu. Vonin að ná til allra á einhvern hátt og svo náttúrulega líka snildin með myndmáli en náttúrulega ná til óháð tungumáli, ná til fólks óháð tungumáli. Og það það sem að, ég held teikning gerir svo ofboðslega vel. Parkúr fyrir alla sem hafa gaman af því að leika sér, alveg óháð aldri, segja félagar í Parkúr Ísland sem ætla að hefja kennslu í íþróttinni. Hún sé ekkert hættulegri en hver önnur og grundvallar atriði sé að kunna að detta. Parkúr Ísland búið að koma upp aðstöð á gömlu björgunarlóðinni við Sævarhöfða, þar sem búið að smíða margskonar kassa og hindranir, rár og slár.
Að sögn aðstandenda parkur mikið stund af krökkum og hjá iðkendum fimmleika félagana, en líklega séu alltaf 50 fullorðnir iðkendur. Þarf maður að vera alveg í toppformi til að stunda þetta? Sko, ekki til að stunda íþróttina í sjálfum sér. Ég meina, ef þú ætlar að gera eitthvað heljastökk eða eitthvað rosalegt, þá þarftu þetta að vera í góðu formi, bara rétt eins og klassa íþróttamenn eru í rosa góðu formi. En til þess að stunda íþróttina, þá þarftu bara langa til þess að leika þér og hafa gaman eða hreyfa þig. Enda hreyfing á náttúrulega bara snúast út af það að hafa gaman. Nú er unnið að því að bæta aðstöðuna enn meira og stendur yfir söfnun á Karolína Fund í þeim tilgangi að bæta við tækjum og þrautum. Til stendur að kenna íþróttina og í næstu viku verða byrjanda námskeið þar sem grunnurinn verður kendur og eru námskeið fyrir alla aldurshópa. Er mikið að menn slasi sig í þessu? Nei, ekkert frekar heldur öðrum íþróttum. Það er kannski ástæðan fyrir það er náttúrulega fullt af hlutum sem að eru gerðið í parkur sem fólk sér að maður gæti meitt sig. En það sem parkur gerir kannski dálítið öðruvísöldur marga íþróttir að það leggur rosa mikla áherslu á að læra detta rétt og læra lendingar þannig að maður meði sig ekki. Bjarki segir parkur samfélagið samhent og þar sé að finna elskulegasta fólk en ekki endilega töffara. Þið eru nú mjög töff að sjá okkur hérna. Já, það er kannski svona helsta þversögnin, sko. Það er töff að horfa þetta, en það er ekkert miklu töffarar í þessu. Allt saman bara rosa ljúft og yndislegt fólk. Ég segi að parkour sé svona bara sama að leika sér og maður víst aldrei og gamalt til að leika sér, en skal við ekki hérna að það vantar nú svolítið upp á mýttinni hjá mér og daldið upp á svona stílinn, en það er samt gaman. Vel gert, hugur hún. Og það var veðri. Norðaustan 5-13 metrar á sekundu á morgun og lítilsháttar él á norðaustur og austurlandi, en þurrt annars staðar. Líkur á stöku skúrum síðst undir kvöld. Hiti breytist lítið. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Edda Sif Pálsdóttir sem að segir okkur helstu tíðindi dagsins í íþróttunum. Heil umferð var spiluð í úrvalsdeild kvenna í fótbolta í dag. Ég bara mjög ánægð, sérstaklega eftir tapið í seinasta leik. Úrslitakeppninnar í körfubolta og blaki eru farnar af stað. Enskir bikarmeistarar, golf og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. 10 manns úr sömu fjölskyldu voru drepin í loftárás Ísraels hers á flóttamannabúðir á Gaza og skrifstofur alþjóðlegra fjölmiðla voru jafnaðar við jörðu. Einn Ísraeli lést í eldflaugaárás í úthverfi Tel Aviv. 500 manns komu saman á Austurvelli í dag til að mótmæla árásum Ísraela á Palestínu. Mótmælendur krefjast þess að stjórnvöld setji viðskiptabann á Ísrael. Verktakarnir á gosstöðunum eru langt komnir með gerð varnargarða en náttúruöflin sýna þeim enga miskun. Hraun er farið að hrannast upp við neyðarruðning vestanmegin. Maður sem starfar á jarðýtu segir að garðarnir þurfi bara að vera nógu háir. Blað verður brotið í borgarstjórn í næstu viku þegar transkona verður forseti borgarstjórnar. Hún byrjaði 10 ára að fylgjast með borgarstjórnarfundum og segist ekki verið upp á punt heldur sé henni treyst. Þessu fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Segjum við það, gott að sinni, verið sæl.